I dung nga ai wa gaw, chyalai n-gun rawng ai Karai Wa a shingnip hta anga nga lu ai. Ngai gaw Yehowa hpe nye a shingbyi shara hte wa hpang, ngai hpa nga ai Karai Kasang nang rai nga ndai, nga nna tsun na nngai. Kaning rai nme law, shi gaw u hkam ai wa a mahkam hte bya wa ai ana ahkya hta na, nang hpe wai la na ndai. Anhte myit mang langai hte kyu hpyi amyawng da ga. Tsaw htum ai shara hta tungdawng dinghpring anga nga nna, anhte mungkan shinggyim masha ni hpe ten shagu, bausin makaw maga, chyeju jaw n-jin atsam ni wa Kasang e, na Madu mying ningsang chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra nga lu ga law, Wa Kasang e, na Madu kashu kasha ni, dai ni, na Madu hpe nawku daw jau na, na Madu hpe nawku daw jau na, san da nga ai nawku htingnu hta anhte ni kashu kasha ni, ngwi pyaw du zup let, na Madu hpe nawku daw jau na, hkying ten hkawhkang ni hpe lu la majaw, chyeju dum ai, Wa Kasang e, grau na ndai nawku jawng kaw du zup nga sai ni hte grau na ya, hkunlam kaw na rai nga ni a ntsa hta mung, grau na Facebook Live hku na shang lawm na, hpung sha kaji kaba mahkra ntsa hta mung, na Madu chyoi pra wenyi, anhte hta, anhte rau rai nga ai ga, Wa Kasang e, grau na dai ni a nawku daw jau ai hpawng, grau na nnan hpang ka-ang ngut kre den du hkra, na Madu chyoi pra wenyi lam woi ya hte, anhte nawku daw jau ai shagu hkungga, na Madu man e hkrang ru ai, malam pyu ai shagu hkungga majing, Madu shabyin shai hkap la shaman chyeju jaw bang tai nga ga, ngai hpe gye la hkrang la lu ai, dai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta shawng nnan kyu hpyi amyawng Wa Kasang e. Amen. Sumsing mung na anhte Wa e, na a mying ningsang chyoi pra nga lit ga, na a mungdan du wa rit ga, lamu tang hta na madi nga ai hte maren, ga ntsa madi nga u ga law. Anhte hta ra lusha, dai ni hpe jaw ai mi, masha ni hpe shut ai mara, anhte raw kau ya ai zawn, anhte mara hpe raw kau ya mi. Agung lau nga ai ni hpe n sa shun ai sha, n kaja hta na shaw la mi law. Ningkau ndau ai hkang ai hkang hte, hpung shiga rawng sadang gaw, htani htana nang hta nga u ga law. Amen. Ya hkying ten hta, praise and worship hte hpawn shakawn na hkying ten re, music committee hku na woi wa la na hkying ten re. Anhte yawng tsap let e, asak hkrung ai Karai hpe rau jawm shakawn ga law. Shawng nnan e, na lata tsawm dik ai ngam hkun hte shawng jawm shakawn ga. Sasawng bum la, hka shi hka raw, Madu nang hpan da, na lata ni hkrai, jan lata bang lai, na lata hkrai, Madu nang hpan da ai. Ninghkaw jan hte, shata shaga, Madu nang hpan da, na lata ni hkrai, lamu ganghkau yawng, na lata hkrai, Madu nang hpan da ai. Madu nang hpan da, Madu hpan da lata tsawm na, nang hpe shakawn, nang hpe kungdawn, na a lata ni tsawm htap dik nga. Nang hpe shakawn, nang hpe kungdawn, na a lata ni tsawm dik ai. Oh, na a lata ni tsawm dik ai. Nye a prat mung, ga lata hkra. Madu nang hpan da, na lata mi hkra. Nye a prat hkrun lam, na lata hkra. Madu nang hpan da ai. Ninghkaw jan hte shata shaga, Madu nang hpan da, na lata ni hkrai. Lamu ganghkau yawng, na lata hkrai. Madu nang hpan da ai. Madu nang hpan da, Madu hpan da lata sawm na, nang hpe shakawn, nang hpe gungdaw, na a lata ni sawm htap dik nga. Nang hpe shakawn, nang hpe gungdaw, na a lata ni sawm dik ai. Oh, na a lata ni sawm dik ai. Oh, na a lata ni sawm dik ai. Anhte kalang mi bai shakawn ging ai garai ngam hkawn hte e, kalang mi bai jawm shakawn ga law. Myi ru myi sang lam hpang nga, Madu bau mat ga, shinglum ai Madu a shingnip hta, ning ai lu ai. Myi hkyi hpu ba lam hpang nga, Madu lakawn ya, shinglum ai Madu a shingnip hta, ning ai lu ai. Shakawn ging ai garai nang rai, gungdawng ging ai Madu nang rai. Htani htana asak Madu mung nang rai. Asak hkrung ai garai nang rai, tara ni yawng a garai nang rai. Ngai nawku na Madu nang sha. Anhte nau na hpe shakawn ga. Myi ru myi sang lam hpang nga, Madu bau mat ga, shinglum ai Madu a shingnip hta, ning ai lu ai. Myi hkyi hpu ba lam hpang nga, Madu bau mat ga, shinglum ai Madu a shingnip hta, ning ai lu ai. Shakawn ging ai garai nang rai, gungdawng ging ai Madu nang rai. Htani htana asak Madu mung nang rai. Asak hkrung ai garai nang rai, tara ni yawng a garai nang rai. Ngai nawku na Madu, shakawn ging ai, shakawn ging ai garai nang rai, gungdawng ging ai Madu nang rai. Htani htana asak Madu mung nang rai. Asak hkrung ai garai nang rai, tara ni yawng a garai nang rai. Ngai nawku na Madu nang sha. Ngai nawku na, ngai nawku na Madu nang sha. Praise and worship hpe woi wa mat wa shawng lawm ni yawng ntsa Karai Kasang a grau na shaman ya u ga. Anhte ni hti galai hti ai hte Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, hti galai hti hkum, nambat 10, အတုံ့အပြန် ဖတ်ကြားခြင်းဝတ်ပြုဖို့ရန်အတွက် မြန်မာလို 103 ခုမြောက်သော ဆာလံ 1 မှ 14 ဆာလံကျမ်း ထီကလိုင် နံပါတ် 10 Karai Kasang a matsan dum ai myit a lam. 103 lang na, shakawn kungdawn 1 kaw na 14. Nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u. Nye a kraw lawang mahkra e, shi a chyoi pra ai mying nsang hpe sha-a nga u, sha-a nga mu. Na a yubak yawng mayawng shi raw kau ya ai, na a ana ahkya mahkra hpe shamai ya nga ai. Nang gaw galang zawn ram prat bai pra lu hkra, na a prat hpe mai kaja ai hte shakat nu ai. Shi gaw shi a lam Mawshe hpe, shi a lailen ni Israela kashu kasha ni hpe madun dan ya manu ai. Shi tutnawng e a daru nga ai n rai, shi prat dingsa e a pawt nga na n rai. Lamu gaw aga hta tsaw nga ai hte maren, shi a n-gaw n-wai myit shi hpe hkrit kamyin ai ni a ntsa e a galu kaba nga lu ai. Kawa gaw kasha ni hpe matsan dum lama ai zawn, Yehowa gaw shi hpe hkrit kamyin ai ni hpe matsan dum lama nga ai. Ya hkying ten hta gaw, hkalum ga hte hpung hte seng ai ra mara hpe shana na matu, hpung ningbaw hte amu madu hpe ten jaw hkre law. Yawng ni a lu ai laban rai u ga, ngu na shawng nnan yawng hpe shawng shakram ai hku rai sai law. Dai ni gaw anhte hpung ningbaw mu ye, magam bungli nhkan e n lu du ai dai majaw, ya na zawn e na, nawku hpung masha ni hte zawn rai kalang bai hkrum zup lu ai Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai hku re. Matut na anhte nawku ai lam hta mu ye, matut na yawng hte, dai zawn e na, yawng bai lu shang lawm wa na matu mung, anhte yawng ja ja kyu hpyi naw, kyu hpyi karum ga, ngu na yawng hpe mung, grai noi saw shayin ai hku re. Matut na anhte dai nawku sa lam hta e anhte yawng anhte shana da sai hte maren, ndai hkan nang hkan sa ra lam ni hpe wa anhte matut nna ye, bai n htap shana ting, anhte matut nang hkan nang sa wa ga, ngu na, bai na anhte ya ndai byin taw nga yawga ana ahkya gaw, n zim shi i, matut manoi grai naw byin taw nga re majaw, anhte dai hpe sadi sahka let, nawku hpung masha ni yawng naw, hkawm sa ga, ngu na tsun shana mayu hku re. Bai na, anhte shana ra lam hta i, anhte ndai shayi shamyen kaw bu a i, lasu su ai lam hta anhte KBC USA kaw na shana da sai hte maren, dai gaw anhte matut noi naw, anhte dollar lap 10 i, dai hpe matut noi naw hta la nga ga re. Dai hta mung anhte matut noi i malap ai ni naw, n dum hkra i, n dum ai hpa mung bai shadum ai hku re, dai hpa mung anhte yawng hte bang lajang hka, lu hka shakut kasa wa ga, ngu na tsun shana mayu hku re. Bai na, dai ni gaw anhte alu lahkawng lang hta la na i, hpyen koi yan tsin yam alu hpe mung hta shinggyim la na re, ngu na tsun shana mayu hku re. Bai na shana ra hta i, anhte ya hkying nawku ngut jang, anhte hpung sha ni hpe i shachyen ya na lam lamang nga na re, dai hta mung i, anhte nawku ngut ai hte, ya nawku sa ni i, hpung sha ni rai ngu wa shi sha, jahkring mi naw aten 10, minit 15 ram aten la ga, ngu na tsun shana mayu hku re. Du na bat hta nawku woi na ni, tingnyang up salang Dure La Nan rai na re. Ginlawm akyu hpyi gaw salang Maran Bang Seng rai na re. Yawng hpe grai chyeju kaba sai hku re. Hpung hte seng na ram ra hpe shana mat wa ai mung du hpe grai chyeju kaba sai hku re. Ya ndai ahkying ten hta gaw, anhte yawng a matu kumtup kyu hpyi hpe wawn la na matu, anhte tsawra hkungga ai sagu rem wa kaba, Reverend Doctor Lagwi Bawm Lup hku na wawn la na ahkying ten re. Anhte rau sha myit mang langai sha hte Karai Kasang a lagaw nhpang de sit jang wa ga. Tsaw htum ai Karai Kasang wa e, nang wa a chyeju npu gaw dai ni dai ahkying ten du hkra asak hkrung nga lu ai, nhtoi nnan langai hpang langai hpe hkam la lu nga ai majaw mung, nang wa a chyeju hpe shakawn ga law. Grau nna nang wa a shim lum ai chyeju npu gaw, hpa machyi makaw kajawng kaja, ru yak manghkang n hkrum ai sha, tinang hte seng nga ai bungli bungsi ni hpe shakut shaja lu nga ai majaw mung, nang wa a chyeju hpe ja ja shakawn nga ga ai. Karai Kasang wa e, dai ni dai ahkying ten du hkra anhte asak hkrung hkawm sa lu nga ai, shakut shaja lu nga ai lam ni mahkra gaw, nang wa a chyeju san san rai nga ai. Nang wa a chyeju n lawm yang, anhte a asak hkrung lam gaw kaman lila re, ngu hpe anhte galoi mung myit dum let, dai chyeju ni hpe shakawn let matut nna, anhte asak hkrung hkawm sa na ga law. Karai Kasang wa e, anhte hpyi jahtau ai nsen, nang wa na ya ai, nang wa kaw na mahtai jaw let, anhte langai hpra shani shagu na asak hkrung lam hpe nang wa a makam hte matut nna woi awn sa wa lu nga ai majaw mung, nang wa a chyeju hpe shakawn ga ai. Grau nna, ndai Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpe mung, nang wa woi lakawn ai a marang e, dai ni dai ahkying ten du hkra, lani hte lani, shata mi hte shata mi, laning mi hte laning mi, grau nna rawt jat galu kaba wa nga ai hpe mu lu majaw mung, nang wa sakse hpe mu lu ai hte maren, nang wa chyeju hpe ja ja shakawn nga ga ai. Karai Kasang wa e, nawku hpung kaw shang lawm nga ai nang wa kashu kasha ni langai hpra asak prat dinghku langai hpra ntsa hta mung, nang wa chyeju sakse ni hpe mu lu nga ai majaw mung, chyeju dum nga ga ai law. Karai Kasang wa e, nang wa chyeju ni hpe anhte langai hpra asak prat hta tsun n ma hti n dang rai nga ga ai. Chyeju ni hpe hkam la lu nga ai nang wa kashu kasha ni rai timung, anhte a asak hkrung lam hta kalang kalang nang wa chyeju ni hpe malap mali kau re nna, nang wa hpe mara shagun ai, nang wa hpe kamsham ai myit hta anhte n tsen ai myit ni rawng wa ai, anhte myit n lu kaba ai, anhte dingnun mayu ai lam ni law law pru wa ai, anhte a gawng kya ai lam ni mung law law rai nga ga ai. Ndai mara ni mahkra hpe mung, nang wa lagaw nhpang de kalang mi bai sit shang let, anhte mara ni mahkra hpe kalang bai anhte yin la ga ai law. Anhte a mara ni hpe raw dat kau ya rit. Karai Kasang wa e, grau nna nang wa hpe dai ni kalang mi bai hpyi nem sit shang mayu ga ai. Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ya jahku ning jan 10 ning ladu hkrung ai de rai wa nga sai. Htaning 2021 ning June shata hta galaw na rai nga ai 10 ning hpring chyeju shakawn lamang hpe mung anhte ya kaw na hkyen lajang nga ai re. Nang wa chyoi pra ai Wenyi lawm ya nna, anhte hkyen lajang nga ai matsing matsa mahkra ntsa awng dang lu ai chyeju nang wa jaw bang ya rit. Matut nna mung, dai nawku hpung a baw tai let nang wa matut nna woi awn ya rit. shaman chyeju jaw ya rit. Nawku hpung kaw nang wa tsam da nga ai hpung up kaw na hkawt, hpung ningbaw ningla ni, hpung masha ni yawng a ntsa hta mung, nang wa chyeju a marang e grau na rawt jat galu kaba wa ai de woi awn lu na, shang lawm lu na chyeju she nang wa jaw bang ya rit. Nang wa hpang de, ndai nawku hpung hpe kalang mi bai ap nawng ga law. Karai Kasang wa e, nawku hpung kaw shang lawm nga ai, dum nta jahku na kawa ni yawng a ntsa hta mung, shanhte shakut sha nga ai bungli bungsi ni hta grau na rawt jat galu kaba wa lu ai chyeju jaw bang ya rit. Wenyi n-gun atsam hkam kaja lam hte jahpring ya rit. Grau mai kaja ai amu bungli, grau na madang tsaw lahka law ai amu bungli ni hpe hkam la lu na chyeju mung, nang wa jaw bang jaw rit. Nang wa jaw da ya ai dinghku nta masha ni hpe mung, nang wa mungga hte maren woi awn sa wa lu na, kawa langai hta ra kadawn nga ai chyeju ni mahkra hte mung, nang wa matut na jahkum tsup ya rit. Bungli sa ai, galaw ai, wa ai lam ni mahkra ntsa hta, nang wa lamu kasa ni bau sin ya nna, hpa machyi makaw, hkum hkra ai lam n du n pru ai sha, ndai ana zingli kaw na mung nang wa makawp maga ya rit. Karai Kasang wa e, anhte nawku hpung na kawa nkau mi lu lai sha lai kasup lai lam ni mung nga ga ai re. Anhte myit masin n-gun atsam hku na anhte jahkring lu na lam n nga ai. Nang wa chyoi pra ai Wenyi a marang e sha anhte n hkru n kaja ai kaw na lawt lu na re ngu hpe anhte kam let, ndai kawa ni langai hpra asak prat ntsa hta chyoi pra ai Wenyi a marang e ndai ji nat Satan a gumlau kaw na lawt lu na shaman chyeju nang wa jaw bang ya rit. Dum nta shagu na kanu langai hpra ntsa hta mung, wenyi n-gun atsam hkam kaja lam chyeju jaw rit. Shakut sha nga ai bungli bungsi ni grau na rawt jat galu kaba sha n-ga, tinang ningrum ningtau kashu kasha ni hpe mung, nang wa mungga hte maren sharin achyin bau maga lam woi lu na chyeju nang wa jaw bang ya rit. Karai Kasang wa e, ya nang wa kaw na hkam la lu ai hte kanu nkau mi hkum li nga ai hkying ten re. Shanhte lu ai sha ai kaw chyoi pra ai Wenyi a marang e n-gun atsam byin lu ga, hkawm ai sa ai lam hta mahkra lamu kasa ni bau sin ya ren nna, nang wa kaw na sadi sahka lu ai shim lum ai chyeju nang wa jaw bang ya rit. Nang wa masat da ai nhtoi ahkying aten hta, angwi pyaw de shangai chyinghkai la lu na shaman chyeju mung nang wa jaw bang ya rit. Karai Kasang wa e, nawku hpung kaw na ma ni langai hpra ntsa hta mung, nang wa shim lum ai chyeju npu kaw hkam kaja ai hte, ning hte ni grau na rawt jat galu kaba wa lu ai chyeju nang wa jaw bang ya rit. Ya jawng, pat da ai a marang e mungkan hpaji sharin achyin ai lam hta hpang hkrat ai n re ai sha, nang wa kaw na lu la ai machye machyang hte grau na sharin achyin hkam la lu na chyeju mung nang wa jaw bang ya rit law. Karai Kasang wa e, sak hkrung sai kanu ni hpe mung anhte nawku hpung kaw na hkam la lu ga ai re, shanhte hpe mung nang wa makawp maga re nna, nawku hpung, nawku hpung masha ni hpe grau na akyu hpyi myit dum ya lu ai, galu ai asak hte nang wa shaman chyeju jaw ya rit. Karai Kasang wa e, nawku hpung kaw na ram ni hpe mung anhte hkam la nga ga ai re, ram ni langai hpra hta shakut sha nga ai bungli bungsi ni hpe grau na rawt jat galu kaba ai hte shakut sha lu ai sha n-ga, hpaji sharin nga ai ni mung, tinang sharin nga ai hpaji hpe ngut kre awng dang ai du hkra sharin achyin lu na machye machyang nyan hpaji, ra kadawn nga ai jang gumhpraw ni mahkra hpe nang wa lajang ya rit. Shanhte hte htuk ai ningrum ningtau ni hpe mung nang wa san da ya rit. Kyu ja ja hpyi ga ai law, Karai Kasang wa e. Dai ni anhte MIKBC nawku hpung masha nkau mi nawku htingnu de sa let kyu hpyi nga lu ai re. Karai Kasang wa e, anhte nawku hpung masha ni yawng moi na zawn re, wu wu di di re na, hpa myit ru myit tsang ai lam n nga ai sha, nang wa hpe nawku daw jau lu na nhtoi hpe mung anhte myit mada ga ai re, nang wa lajang da ya ai ngu hpe mung anhte kam ai hte chyeju hpe shakawn ga ai. Nang wa san da ya ai nhtoi hta, nang wa hpe n-gun mi alu rai na, daw jau lu na nhtoi hpe mung nang wa matut na shaman chyeju jaw ya rit law. Karai Kasang wa e, dai ni anhte nang wa hpang de sit shang ga yang, anhte Wunpawng mungdan a matu mung kyu hpyi mayu ga ai. Woi awn nga ai, laknak lang ai rawt malan hpung ni langai hpra ntsa, mung masa pati ni yawng a ntsa, hpaga yungga lam hta woi awn nga ai sutdu ni yawng a ntsa, makam hku nna mung, lam amyu myu hku na woi awn nga ai ningbaw ningla ni yawng a ntsa hta mung, ra kadawn nga ai machye machyang htau li htau la nyan hpaji mahkra hte nang wa jahkum tsup ya rit, wenyi n-gun atsam hte mung nang wa jahpring ya rit, nang wa hpe azi yu nna, myu sha ni hpe lawt lu lam, mungdan hpe sharawt lu na, shaman chyeju ni hte woi awn lu na, n-gun atsam nang wa matsan dum ya rit law. Karai Kasang wa e, dai ni lai wa sai aten kaw na anhte kyu ja ja hpyi nga ai re, anhte awng dawm hpe ra sharawn ai, jaw lu ai gaw nang Wa sha re, ngu hpe anhte kam ai hte, nang Wa jaw ai shani anhte lu na re, ngu hpe mung, kam ai myit hte anhte hpyi nga ga ai. Karai Kasang Wa e, ya ahkying ten hta hpyen yen nkau mi, tinang a dum nta de bai bai wa taw nga sai re. Hkyen lajang nga ai mahkyen ni langai hpra ntsa hta mung, ndai hpyen yen ni langai hpra ntsa hta mung, nang Wa san da ya ai dum nta yi sun hkauna de, myit ngwi myit pyaw ai hte atsawm sha re lu wa nna, moi na zawn tinang a dinghku nta masha ni hte apyaw alaw re nna, galaw lu galaw sha lu na chyeju, nang Wa shaman chyeju jaw ya rit. Ndai mahkyen ni mahkra hpe mung, nang Wa ta de ap nawng ga ai law. Karai Kasang Wa e, nawku hpung kaw ndai green card hte citizen a matu shakut sha nga ai ni, hkyen lajang nga ai ni nga ai re, yawng a ntsa hta green card shawk ai ni mung green card hpe lawan lu la mu ga, citizen lu na matu ala nga ai ni yawng a ntsa hta mung, ndai mungchying sha hpe hkam la lu na chyeju mung nang Wa jaw bang ya rit. Grau na nawku hpung kaw na salang lang jaw lasan, shi a ningrum ningtau jan hpe American mungdan de shaga lu na matu shakut sha nga ai, jan hpukchyik ze naw mung shi a ningrum ningtau wa hpe America mungdan de du lu na matu ya lajang nga ai re, lajang nga ai mahkyen langai hpra ntsa hpa dut dang ai lam n nga ai sha ngwi pyaw hte lawan lu du lu wa na matu, nang Wa shaman chyeju jaw ya rit. Karai Kasang Wa e, nang Wa tsawra myit hte anhte hpe ndai nawku htingnu jai lang na matu jaw ya nga ai, ndai BBC nawku hpung masha ni langai hpra ntsa hta mung, nang Wa chyeju jahpring ya nna, hkam kaja ai chyeju, nang Wa hpe grau na nawku daw jau lu na chyeju shakawn lu na nawku hpung masha ni rai u ga, ra kadawn nga ai chyeju ni mahkra hte nang Wa jahpring ya rit, nang Wa makawp maga da ya rit. Anhte mung nawku htingnu hpe ra sharawng nga ai hte maren, ya dai ni, anhte lam amyu myu hku na shakut sha nga ai hta, nang Wa chyeju a marang e anhte tawng kaw kawng san, lawk kru kaw anhte lungseng nhkun lu da ga ai re. Karai Kasang Wa e, lamu ga hpe madu ai nang Wa rai nga ai hte maren, sut rai ni mahkra hpe jaw lu ai mung nang Wa rai nga ai. Anhte nawku hpung hte ra kadawn nga ai ging dan ai chyeju hpe nang Wa jaw na re ai hpe anhte kam let, ndai hkyen lajang nga ai lamang ni mahkra hpe mung, nang Wa ta de ap nawng ga ai law. Karai Kasang Wa e, dai ni anhte nang Wa hpang de anhte ra kadawn ai lam re hpyi shawn nga ga yang, dai ni kalang mi bai na la lu na nang Wa asak hkrung ai mungga hpe mung, htawn shalai ya na nang Wa shadang sha n-gup ga hpe nang Wa jai lang ya rit. Madat hkam la nga ai nawku hpung masha ni, nang Wa asak hkrung ai mungga hpe majoi kaman lila madat shalai kau n re sha, tinang asak hkrung lam hta tatut akyu shawn, akyu shapraw lu na matu she rai u ga, nang Wa shaman chyeju jaw ya rit. Anhte hpyi lam ni gaw n hkum tsup na re, nang Wa jahkum tsup ya rit law. Hpyi lam ni mahkra mung anhte ra akun n rai, nang Wa ra sharawng ai hku rai u ga, dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hpe gang let, ra mara mahkra hpe chyeju shakawn let nang Wa hpang de hpyi nem ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Nye kyu hpyi ga hpe na ya rit Madu, madat la ya Madu, myit sim ai jaw rit. Amen. Anhte yawng a matu hkum hkum tsup tsup hku na, hkinlawng akyu hpyi baw mat wa ai, sagu re maw kaba hpe, grai chyeju kaba sai hku re. Ya ahkying ten hta gaw, alawan nawku alu hte hpyen koi yen, tsi ya ma alu hpe hta shinggyim la na ahkying ten re. Anhte mungkan shinggyim masha ni hpe lu na sha na, bu na hpun na, shaman chyeju jaw ya na asak ni Wa Kasang e, na Madu a chyeju shani npu e, anhte kashu kasha ni, laban bat mi tup hta mung, tinang hte seng ai amu magam ni hpe galaw gunhpai la lu ai, ya gumhpraw hpe tam ram la lu ai lam du pyi shakawn ai re, Wa Kasang e, grau na, anhte kashu kasha ni, dai tam ram la lu ai kaw na, anhte kashu kasha ni myit hkawn ai made, nang Madu man e kalang bai, sak jaw ang nawng nga ga re, Wa Kasang e, grau na anhte ni sak jaw ang nawng dai lu ja gumhpraw ni gaw, nang Madu man hta n san n seng, n chyoi n pra na re, rai timung, san seng shachyoi shapra la ai hte, grau na nang Madu mungdan jut shara mi hta, grau na jai lang akyu shang lu ai ja gumhpraw ni majing shabyin shatai, hkap la shaman chyeju jaw bang da nga u ga, Wa Kasang e, grau na mung, anhte ya kanu mungdan de, pyen koi yen tsinyam hkrum hkra nga ai hpunau ni hpe karum la na matu mung, anhte ni alu ni hpe hta shinggyim la nga ga re, Wa Kasang e, ndai alu ja gumhpraw ni hpe mung, nang Madu hkap la shaman chyeju jaw bang da nga u ga, Wa Kasang e, grau na ndai alu ja gumhpraw ni hpe kyem majing nga ai kun hting a ntsa hta mung, grau na shading dung kangka hte, grau na ndai alu ja gumhpraw ni hpe mung, kyem majing lu na shi hta n-gun atsam, hkam ja shaman chyeju nang Madu jaw bang da nga u ga, Wa Kasang e, grau na ndai alu ja gumhpraw ni hpe jaw bang ya nga ai kashu kasha ni ngai hkrai ntsa hta mung, grau na, du na ra ahkying ten hta, grau na, law htam ai hku na, tinang n-gun atsam, ja gumhpraw ni hpe mung, sak jaw ang nawng chye ni ngai hkrai shabyin shai nga u ga, Wa Kasang e, alu ja gumhpraw sha n rai, tinang n-gun atsam, grau na, shang lawm nga ai ni, amyu myu hku na shang lawm nga ai ni yawng a ntsa hta mung, nang Madu kaw na, n daw n hta shaman chyeju, matut hkam la lu na shaman chyeju jaw bang da nga u ga, ngu ai hpe, yubak n rai na, hkye la hkrang la lu ai, dai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta, dai ja gumhpraw, lu sak sutgan ni hpe ap nawng da, Wa Kasang e. Amen. Ya ahkying ten hta gaw, dai ni anhte a la dingda nga ai, sung htum ai ja chyum mungga hpe, anhte tsawra hkungga ai, sagu rem wa kaba, Rev. Doctor Lagwi Baklup hku na htawn shalai na ahkying ten re. Ya ndai bat kalang mi bai, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe htawn shalai lu na matu, hkawhkang lu majaw Karai Kasang chyeju hpe nachying wa shakawn ai hku re ngu, yan anhte amu madu wa shana sai i, anhte ana gaw hkoi mat shi ai n re i, grau na sawng wa ai madang de du wa ai rai majaw, tsawra ai nawku hpung masha ni, anhte mung matut nna sadi sahka hte nga ga, ngu nna yawng hpang kalang mi bai lajin yu hku re ngu, tinang hkum tinang, tinang dinghku nta masha ni hpe tinang sadi sahka ai zawn, manang wa hpe mung sadi sahka tau ya ai myit hte matut nna anhte ndai ana zingli hpe i mat ai aten du hkra, myit galu kaba ai hte jawm i, ndai kaw na lai wa hkra, shakut sa wa ga, ngu nna nawku hpung masha ni yawng hpe kalang mi bai shadum ai hte hpawn i lajin yu hku re ngu. Ya dai bat, anhte hkam la lu na mungga ga baw gaw, Ngai gaw Yehowa rai nga nngai. Ngai gaw Yehowa rai nga nngai, ngu ai ga baw hpe anhte Pru Mat Wa laika daw kaba 6 kaw mahta nna anhte jawm myit yu n-gun la na matu re ngu. Anhte nye na mungga hpe i Pru Mat Wa laika daw kaba 1 hpang 1, 1 hpang 1, 1 hpang 1, i htawn mat wa hta anhte lai wa sai bat lahkawng gaw, i sara hte anhte manam sara kaw na mungga hpe anhte na la lu ai, i kalang kalang, i bat lahkawng masum na mat ai hpang, i ngai gara kaw na bai matut na ngu hpe mung nanhte kalang kalang n matsing na re ngu hpe mung myit lu ai. Dai majaw lai wa sai na mungga daw kaba, Pru Mat Wa ai laika daw kaba 5 kaw gaw, i Egutu mung kaw mayam yam nga ai Israela amyu sha ni hpe hkye la na matu, Mawshe hpe Karai Kasang shangun ai, Karai Kasang tsun shangun ai hte maren, Mawshe Hparao hkawhkam hpe tsun ai, i, nye amyu masha ni hpe dat dat u. Hparao hkawhkam dai ga hpe na wa na ai shaloi, dat ai i, nga yang, n dat ai. N dat ai sha n-ga, Israela amyu sha ni hpe grau na sharu shayak ai, grau na dip ka-up ai. grau na jam jau jaw ai maga de du ai da. Dai hte maren sha re, Mawshe hpe mung, myit hkrum re nna, shanhte a ningbaw re ngu Israela ni myit hkrum ai hte shangun dat ai rai timung, Israela amyu sha ni shanhte myit dai hte maren n byin wa ai shaloi, ningbaw rai nga ai Mawshe hpe mara shagun ai da. Dai hte maren sha re Mawshe mung, shi myit dai hku n byin wa ai shaloi, shi hpe shangun dat ai Karai Kasang hpe, nang amyu sha ni hpe zingri zingrat na matu ngai hpang dat dat ai re i, ngu na nhtang de mara shagun ai hpe daw kaba 5 kaw mu lu ai. Karai Kasang a ga hpe Mawshe na ai, Karai Kasang a namik kumla hpe Mawshe mu ai. Mawshe shi na ai, mu ai lam hpe Israela amyu sha ni hpe tsun dan ai, madun dan ai. Israela amyu sha ni mu ai, na ai. Rai timung, byin wa ai masa hta hkan nna, shanhte myit dai hku n byin wa ai shaloi, Karai Kasang hpe mara shagun ai. Karai Kasang shangun da ai ningbaw hpe dinglun ai mara shagun ai. Dai gaw daw kaba 5 rai nga, daw kaba 6 hta hpa hpe mu lu i nga yang, woi awn ai Mawshe grai myit daw ai, myit hten ai, myit htum ai aten hta, Karai Kasang kalang mi bai Mawshe hpe n-gun jaw ai ga de hpang ai. Gara hku tsun ai i nga yang, shaloi da, Yehowa gaw Hparao hpe ngai kaning di na gaw, nang ya mu na rin dai. Karai Kasang Mawshe hpe tsun ai ga rai nga ai. Ya nang ngai tsun ai hpe nang n kam ai. Ya ngai ndai Hparao hkawhkam hpe ngai gara hku tatut bungli galaw na ngu gaw, Mawshe nang la yu u, nang mu na re. Kaning rai nme law, da, n-gun ja ai lata hte shi shanhte hpe dat dat nna, da, n-gun ja ai lata hte shi a mung na shanhte hpe gawt kau dat na ru ai, ngu nna Mawshe hpe tsun wu ai. Mawshe hpe tsun wu ai. Yet tsun ai hte maren, Mawshe hte Israela amyu sha ni, Karai Kasang matsun ai hpe na ai, mu ai rai timung, Hparao hkawhkam a respond i, Karai Kasang a ga hpe madat ai sha, nhtang hku grau na dip lu kamyet wa ai a marang e, Israela amyu sha ni grau na jam jau hkrum ai majaw, Karai Kasang jaw da ai ga sadi hpe malap ai. Karai Kasang hpe nhtang hku na mara shagun ai. Anhte a asak prat hta mung, anhte mungga hpe shani shana na la nga ai. Ya ahkying ten hta gaw Facebook hta i, gara she hpaw na i, bat mi sanit ja nga ai i, gade she madat na lani mi, hkrum hkra re, mungga hpe na nga ai, mungga ngu gaw Karai Kasang a ga sadi rai nga ai. Rai timung, anhte mayak manghkang hkrum wa yang, jam jau jam hkau hkrum wa ai aten hta, Karai Kasang hpe anhte mara shagun ai hte bung nga ai. Karai Kasang a ga sadi hpe anhte malap ai. Karai Kasang hpe anhte n sen ai i, myi hte anhte dinglun chye nga ai. Ya Israela amyu sha ni mung dai hku sha rai nga ai. Ndai gaw hpa hte bung ai i nga yang, myi hte n mu lu ai Karai Kasang kaw anhte machyu na malai, mahkyu na malai, myi hte mu lu ai mabyin masa ni hta hkan nna, anhte a makam hpe gaw gap da ai majaw re, ngu hpe Chyum laika hta mu lu ai. Tinang myit dai hku byin nga ai, tinang hpyi hku lu ai, lam shagu hta awng dang nga yang, awng dang taw nga yang, Karai Kasang hpe anhte kam na matu n yak ai. Rai timung, myit dai hku n byin ai, hpyi hku n lu ai, mayak manghkang ni law law hkrum wa yang, ngai kam ai Karai Kasang, gara gaw, ngai hpyi ai ga gaw, na gaw na nga ai i? Karai Kasang hpe anhte ga san ni law law san ai. Dai hte maren sha rai nga ai. Ya Karai Kasang hpe nhtang hku na ga san ai. Dai majaw Karai Kasang tsun ai, ngai kaning hku galaw na gaw da, Mawshe nang ya la yu u. Ngai gaw ga sadi sha jaw ai Karai Kasang n re, tatut mung galaw lu ai Karai Kasang re, ngu hpe Mawshe hte Israela amyu sha ni nanhte la yu mu. Chyum laika gaw matut hti ai shaloi, gara hku mu lu ai i? Karai Kasang dat u, ngu na Mawshe hpe Mawshe kaw na Hpara-u hkawhkam hpe tsun shun ai. Hpara-u hkawhkam shi n chye ai Karai Kasang tsun ai re majaw, Hpara-u n dat ai. N dat timung, Mawshe kalang bai hpyi nem ai, a hkawhkam wa e, Israela myu sha ni hpe dat ya rit law, hpyi nem ai ga hpe Hpara-u na ai. Na na dat ai i, hpyi nem ai a marang e, n re, grau na dip ai, grau na shi yak ai, grau na shi yak ai. Daw kaba 5 kaw anhte mu, rai timung, ya Karai Kasang bungli galaw ai shaloi da, Karai Kasang a ga hpe na ai, hpyi nem timung n dat ai ndai Hpara-u hkawhkam wa, shi nan ndai amyu sha ni hpe, e, nye mungdan kaw na pru wa sanu law ngu na tsun ai kaw du na re da. Byin sai i nga n byin chye ai. Byin na hpe Karai Kasang tsun nga. Byin na hpe Karai Kasang tsun nga. Hpara-u hkawhkam a myit kraw kata kaw rawng ai hpe Chyum laika kaw ka da n re, Karai Kasang shabyin ai hpe Chyum laika kaw ka da nga. Lachyum gaw hpa rai i? Mawshe hte Israela amyu sha ni hpe lawt lu ai lam hpe jaw lu ai gaw, up hkang ai hkawhkam Hpara-u n re ai, Hpara-u n re ai. Nanhte hpe hpan da ai Karai Kasang she shabyin lu ai lam re, ngu hpe Karai Kasang chye shangun mayu ai lam rai nga. Dai majaw, mi anhte kahti galai hti ai shaloi, anhte mu ai, Mawshe hte Israela amyu sha ni hpe da, Karai Kasang gaw shi a lam hte shi a lailen hpe sharin ya nga ai. Ya dai ni anhte law malawng, anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta, anhte kamhpa ai ni nga ai, tinang a bungli, tinang a machye machyang, tinang a arung arai, tinang ja gumhpraw. Ya Israela amyu sha ni mung dai hte maren nga ai, shanhte hpe lawt lu ai lam jaw lu na gaw, shanhte kam nga ai, shanhte hpe ka-up da ai, Hpara-u hkawhkam dat u nga yang she shanhte lawt na re ngu na kam ai. Chyum laika gaw dai hku n tsun ai. Karai Kasang lawt u nga shaloi nanhte hpa byin ai? Lawt na re. Mayat hkum pat da ai Hpara-u hkawhkam nan, nanhte hpe nye mungdan kaw na pru wa shalawt lu, ngu na nanhte hpe dat dat ai kaw du na re. Dat dat ai kaw du na re. Dai majaw anhte Shakawn Kungdawn laika 121 kaw mu i, ngai hpe karum na hpe gaw, gara kaw na pru na i, ngu na bum lang ntsa de ngai mada yu shaloi, pru ai lam gaw, hpan da ai Karai Kasang kaw na she pru wa nga ai. Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang shadum nga ai. Nanhte a lawt lu lam gaw hkawhkam wa kaw mung n nga ai. Nanhte hpe madu ai Egutu amyu sha ni a lata kaw mung n nga ai. Nye a lata kaw sha nga ai, ngu ai hpe Mawshe hte Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang shadum ai. Dai majaw Chyum laika gaw hpa tsun ai? Mawshe a myit hpe shaja lu ai, shanya lu ai mung Karai Kasang rai nga ai, da. Oh, Hpara-u a myit masin hpe. Ya Hpara-u a n-gun ja ai lata hpe shaja lu ai, shanya lu mung kadai re? Karai Kasang rai nga ai. Lachyum gaw hpa re? Karai Kasang gaw yawng hpe hpan da ai, yawng hpe shabyin lu ai, yawng hpe mung up hkang nga ai Karai Kasang rai nga ai, ngu hpe Israela amyu sha ni, Mawshe nang kaw na hkawt malap nga ai, da. Dai hpe Karai Kasang lang hte lang, lang hte lang shadum ai lam hpe Chyum laika kaw mu lu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw hpa tsun ai i? Malap nga na tsang na bai Karai Kasang gaw, da, Mawshe hpe, "Ngai gaw Yehowa rai nga nngai," da. Kalang bai tsun ai, "Ngai gaw Yehowa re," da, "Ngai gaw Yehowa re, ngai gaw," da, "Abraham, Isak, Yaku kaw nna chyalai n-gun rawng ai ngu ai Karai Kasang mying hte dan pru nngai," da, "rai timung," da, Karai Kasang tsun ai, "nye a amying ningsang Yehowa re ai gaw shanhte n chye ma ai." Israela amyu sha ni, ya Mawshe, Egutu amyu sha ni, ya Hpara-u hkawhkam, shanhte yawng chye ai, ya ndai Karai Kasang, God i English hku, ngu ai gaw, Abraham a Karai Kasang, Yaku a Karai, Isak a Karai Kasang, Yaku a Karai Kasang ngu hpe gaw n chye i? Chye ai. Mawshe mung chye ai, Israela amyu sha ni mayam yam taw nga ni mung chye ai. Rai timung, Karai Kasang tsun ai, "Ngai Yehowa rai nga ai," ngu hpe gaw shanhte hpa byin ai? N chye nga ai. Ndai gaw anhte chye na na lam nga. Dai ni Karai Kasang gaw, Karai Kasang i, English gaw God ngu ai shaloi, Abraham, Isak, Yaku, Israela amyu sha ni a kaji kawa ni hpe ga sadi dagam ai, ga sadi jaw ai Karai Kasang ngu ai mying rai nga. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe ga sadi jaw ai sha n re, dai ga sadi hpe shabyin lu ai Yehowa, Jehovah i, Hebru gaw El Shaddai, shabyin lu ai mung ngai rai nga ai, ngu hpe nanhte hpa byin ai, chye da mu. Dai ni anhte Karai Kasang a ga sadi kaw anhte machyu ai, ngu ai shaloi, ndai ga sadi hpe shabyin lu ai mung Karai Kasang Yehowa re, ngu hpe mung anhte chye da na ahkyak ai. Ya anhte Yehowa ngu ai shaloi, Karai Kasang gaw n-gup de sha ga sadi jaw ai Karai Kasang re. English gaw God of Almighty, lam shagu hpe shabyin lu ai, Hparao dip da ai rai timung, shalawt lu ai, Hparao pat da ai rai timung, chyinghka hpaw lu ai, lam shagu hpe shabyin lu ai Yehowa Karai Kasang re ngu hpe, Israela amyu sha ni a kraw hta Karai Kasang adawk bang ya nga, Karai Kasang adawk bang ya nga. Dai hpe yu yang, dai ni anhte Israela amyu sha ni a labau hpe yu ai shaloi, Israela amyu sha ni kaja na Karai Kasang lata la ai i? N rai nga ai. Karai Kasang lata la nna, dai ni mungkan kaw gumhkawng ai amyu ni re. Dai hte maren sha rai, anhte a asak prat hta mung, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha byin ai ngu gaw, anhte san seng na, anhte dinghpring nna, anhte gra grai madat nna Karai Kasang shabyin la n rai nga ai. Karai Kasang a kashu kasha byin ai a marang e, anhte madat mara chye wa ai. San seng ai chyeju hpe lu la ai, dinghpring ai chyeju hpe lu la ai re. Dai majaw Karai Kasang tsun ai, Abraham, Isak, Yaku kaw na hkawt ya dai ni Mawshe du hkra, nanhte dinghpring na ngai lata ai n re, ngai lata ai a marang e, nanhte hpa byin ai, woi awn lu ai ningbaw ningla tai re, ngu hpe Karai Kasang chye shangun nga ai, Karai Kasang chye shangun ai. Rai timung, Israela amyu sha ni a myit masin hpe yu ai shaloi, Karai Kasang a ga, Karai Kasang gade lang shadum ai rai timung, shanhte hprang ai i, nga Chyum laika gaw n hprang ai da. Karai Kasang a ga sadi hpe malap ai Hparao hkawhkam a, i, hpung kaba ai, n-gun rawng ai hpe shanhte yu na hkrit ai da, kajawng ai da. Dai a marang e Karai Kasang hpe nhtang de mara shagun ai. Karai Kasang hpe mara shagun ai. Rai timung, Karai Kasang gaw myit daw myit hten ai i, shi lata da ai amyu sha ni a ntsa, myit kahti galai kaw lawm ai, Karai Kasang gaw galu kaba ai, n gawng n wa ai myit hte hpring nga ai, galu kaba ai myit rawng ai Karai Kasang rai nga ai. Karai Kasang gaw myit n hten ai, shi hpe malap ai rai timung, Karai Kasang gaw ga sadi jaw ai, ngu hpe Chyum laika gaw mu lu. Kaji 6 kaw na 8 du ga hti ai shaloi, Karai Kasang gaw hpa tsun ai i, ngai Yehowa rai nga nngai da. Yehowa ngu ai Karai Kasang ya ngai tsun nga. Hpan ai Karai Kasang sha n re, shabyin ai Yehowa mung re da. Ndai shabyin ai Yehowa ya ngai tsun na da. Hpa tsun ai i, nga lam sanit hpe tsun ai Israela amyu sha ni hpe. Dai ni anhte Israela amyu sha ni hpe tsun ai sha n rai nga, anhte kamsham nga ai kashu kasha ni hpe yawng hpe tsun ai ga re. Hpa tsun ai i, nga yang, mayam lit hta na ngai nanhte hpe shaw la na, nambat langai, nambat lahkawng, mayam prat kaw na nanhte hpe shapraw la na mung ngai re, hkye la na mung ngai rai nga ai, nye a amyu shatai na da, ngai mung nanhte a Karai Kasang tai na re, nanhte a kaji kawa ni hpe dagam da ai mungdan hpe, lamu ga hpe nanhte hpe jaw na da, kaji kawa ni hpe jaw ai sali wunli nanhte hpe jaw na Karai Kasang Yehowa ngai rai nga ai. Dai majaw mayat tsun ai hte maren, Karai Kasang dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang ngu gaw, hpan ai Karai Kasang, ga sadi jaw ai Karai Kasang sha n re, ga sadi hpe tatut galaw lu ai Yehowa mung rai nga ai, ngu hpe mung, anhte asak prat hta chye na da ra. Dai majaw Karai Kasang shalawt na, jaw na, hkye hkrang la na ngu ai shaloi, anhte English hku yu ai shaloi, I will, I will nga i, future tense, byin na ngu ai hpe, dai hku ka da nga ai. Rai timung, shi a Hebru ga majing gaw, Karai Kasang tsun ai byin wa na ngu ai hpe tsun ai n re. Nanhte hpe ngai hkye la sai, shapraw la sai, jaw da sai, lata da sai, ngu ai, ngut sai, ngu ai hpe tsun ai rai nga. Dai hpe yu yang, anhte hpa hpe chye na mai ai i, nga yang, dai ni Karai Kasang anhte hpe ga sadi jaw da ai lam ni mahkra gaw byin wa na ngu ai n re. Karai Kasang Abraham hpe lata la ai, nang hpe amyu kaba shatai na i, ngu ai gaw, amyu kaba shatai yang shatai na, n shatai yang n shatai na, ngu ai n re, ngai shatai sai. Abraham maka kap ai rai rai, n kap ai rai rai, Mawshe maka kap ai rai rai, n kap ai rai rai, woi awn ai ningbaw ni maka kap ai rai rai, n kap ai rai rai, Karai Kasang hpa byin ai? Shatai sai, shalawt sai, jaw sai, ngu ai lachyum rai nga, lachyum re. Dai ni, ga san nga ai. Dai nga yang Karai Kasang gaw hpa majaw Israel amyu sha ni hpe daram shayak taw nga ai. Lai wa sai daw kaba 5 kaw tsun ai hte maren, Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang gaw amyu kaba shatai sai, mungdan kaba jaw sai, rai timung, Israela amyu sha ni a myit masin hta, mungdan kaba a mungchying sha a myit masin rawng na matu Karai Kasang adawk bang ya ai. Amyu kaba a shawang myit rawng na matu Karai Kasang sharin shaga nga ai. Dai majaw myit kahti galai gaw shi a lailen hte shi a lam hpe madun dan nga ai. Karai Kasang zawn shawang myit kaba na matu, Karai Kasang zawn galu kaba ai tsawra myit rawng na matu, Karai Kasang adawk bang ya nga ai, ngu ai hpe Chyum laika gaw mu lu ai. Dai majaw Karai Kasang gade na htat ai amyu rai timung, Mawshe kaw na hkawt, ya madat dat, ya ging n re hku bai mara shagun dat ai rai timung, Karai Kasang n pawt ai. Lang hte lang, lang hte lang, shi Yehowa rai nga ai, shi Karai Kasang rai nga ai ngu hpe shadum ai da. Shi Karai Kasang rai nga ai hpe shadum nga ai. Matut na hti mat wa sai, Mawshe hpe Karai Kasang kalang bai shaga la, Mawshe, na a masha ni hpe sa tsun u, ngai gaw shalawt lu ai Karai Kasang re. Mawshe sa tsun ai shaloi, Israela amyu sha ni madat ai i, nga yang, Chyum laika gaw hpa tsun ai? Mawshe a ga hpe n madat ya ai da, hpa majaw nga yang, myit hkyi ba ai hte aja awa di ai mayam bungli a majaw, Mawshe ga n madat ya ma ai. Karai Kasang, ngai Yehowa ngu ai hpe, tsun ai ngu ai hpe, daw kaba 6, ga sadi jaw soi kalang tsun ai. Ga sadi jaw ngut ai hpang kalang, kalang mi bai Karai Kasang tsun ai, ngai Yehowa rai nga, shabyin lu ai wa ngai re. Alang hte alang hpang majaw tsun ai. Israel amyu sha ni alang lang tsun ai hpe malap ai majaw rai nga. Alang lang malap ai majaw, Karai Kasang mung alang lang bai myit galu ai hte Karai Kasang shadum ai hpe mu lu ai. Rai timung, Israel amyu sha ni chye na ai i nga, n chye na ai. Israel amyu sha ni sha re i nga, woi awn ningbaw nga ai Mawshe mung n chye na ai. Dai majaw Karai Kasang Mawshe hpe shangun ai, Mawshe kalang bai Hparaw kaw shang u, nye amyu sha ni hpe dat dat u ngu na kalang bai sa tsun u, ngu ai shaloi, Mawshe hpa tsun ai i, nga yang, Karai Kasang gaw shabyin lu ai Yehowa re ngu hpe Mawshe n chye na ai lam hpe dai kaw mu. Mawshe hpa tsun ai? Karai Kasang e, nye a ga hpe nye amyu sha, Israela amyu sha ni pyi n madat ai rai yang, i, nye a ga hpe Hparaw hkawhkam gara hku madat na law? Chyum laika gaw gara hku ka ai, ngai gaw da, nye a n-gup gaw matu n madoi ai n-gup rai nga li ai majaw, Hparaw hkawhkam gara hku madat na da, nye a ga hpe, i, matu n madoi ai n-gup ngu gaw mara lu ai rai nga, i, Yuda masha ni gaw matu gadoi ra ai, Karai Kasang matsun da ai. Rai timung, ya Mawshe gaw shi hkum shi mara lu ai ngu ai hpe tsun dan ai ga rai nga. Maga mi hku na yu ga nga yang gaw, mara hpe yin la ai lam re. Rai timung, dai gaw Mawshe malap taw nga ai lam gaw hpa rai i nga ai? Shi mara n lu na Karai Kasang lata la ai lam n re. Mawshe san seng ai majaw Karai Kasang lata la ai n re. Mawshe dinghpring ai majaw Karai Kasang lata la ai n re. Karai Kasang lata la ai a marang e, Mawshe gaw hpa byin ai? Dinghpring ai. Karai Kasang lata la ai a marang e, Mawshe gaw san seng ai chyeju hpe lu la ai, ngu hpe Mawshe malap ai. Dai majaw shi n byin ai, shi n san seng ai ngu hpe Karai Kasang a man kaw kalang mi bai tsun ai. Dai gaw daw kaba 6 jahtum ai rai nga, dai gaw daw kaba 6 jahtum ai. Dai majaw, dai ni anhte Israela amyu sha ni a labau hpe yu ai shaloi, Abraham, Isak, Yaku, htaw hkawt Mawshe ya anhte du sai. Israela amyu sha ni kaw na hkawt, ningbaw ningla ni yawng kaw na hkawt, shanhte ram ai majaw, dinghpring ai majaw, san seng ai majaw, Karai Kasang lata la ai n re. Karai Kasang lata la ai a marang e, san seng ai, dinghpring ai, awng dang ai, ngu ai chyeju hpe lu la ai lam re, ngu hpe anhte chye na ra. Dai hte maren sha re, anhte a Hkristan ni a asak hkrung lam hta mung, kalang kalang anhte san seng yang she nawku jawng kam sa ai i, tinang mung tinang, aw, grai mara n lu dum na, grai dinghpring dum yang she, poi daw kam shang ai. Dai ni anhte chye da na matu gaw, nawku jawng sa ai ngu gaw, ngai lang lang tsun sai i. Ngai mara nga nga ai, ngu ai hpe dum ai masha ni a shara rai nga ai. Ngai kum ngai san seng sai law, dinghpring sai law, wenyi hpring sai law, ngu ai masha ni mahkawng ai shara n re. Karai Kasang e, ngai gaw mara grai lu ai masha re. Dai mara hpe yin la chye ai ni sa mahkawng ai shara re. Karai Kasang ya dai shadum nga ai. Mawshe n byin ai Karai Kasang hta la ai. Mawshe Hparao hkawhkam a shawng wa du ai. Ya kalang bai sa u nga shaloi, shi n byin ai tim Karai Kasang sa ai a marang e Mawshe du ai hpe, Mawshe bai malap kau ai. Bai sa u nga shaloi, shi n san seng ai ngu hpe tsun ai. Karai Kasang gaw shi san seng na sa ai n rai nga, Karai Kasang a marang e hkawhkam shawng kaw shaga lu ai ahkang, amyu sha hpe woi awn lu ai ningbaw ningla shara kaw Mawshe shara lu ai re, ngu hpe Karai Kasang shadum nga. Dai majaw, dai ni anhte Israela amyu sha ni a hkrun lam hpe yu ai shaloi, hpa mu lu ai i? Mayat Karai Kasang Abraham hpe ga sadi jaw ai kaw na, amyu kaba shatai na ngu gaw, shi a lachyum gaw amyu kaba shatai sai ngu ai rai nga. Abraham ga madat madat, Yaku ga madat madat, i, Mawshe ga madat madat, san seng n san seng ai kaw yu nna, Israela ni hpe amyu kaba shatai na ngu Karai Kasang tsun ai. Ngai hpa byin ai, shatai ngut sai, lata ngut sai, nanhte a Karai Kasang ngai rai sai, ngu ai hpe Chyum laika gaw tsun. Dai majaw Israela ni a Hkanan hkrun lam ngu gaw, Chyum laika gaw san sha yu ga nga yang, 70 ai kaw na du taw nga ai shara rai nga. Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang jaw ai mungdan ngu mung, 140 ai kaw na madu da sai mungdan re, ngu hpe anhte chye na. Ahkyak gaw hpa re, Karai Kasang sharin jaw nga, mungdan kaba a mungchying sha myit masin, myit masa rawng na, rawng ai ni re kun? Myu kaba byin wa na shawang myit rawng ai ni rai nga ai kun? Israela amyu sha ni a kraw dung hta Karai Kasang lang hte lang, lang hte lang, lang hte lang sharin shaga ai hpe Chyum laika gaw mu lu. Dai gaw daw kaba 6 rai sai. Dai gaw dai ni anhte dai lam ni hpe yu yang, anhte amyu hte seng na ju tsun taw nga ai, Karai Kasang n rai nga. Anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta mung, anhte wenyi lam hku na gara hku chye mai. Anhte dai ni Hkristan ni a asak prat ngu gaw, asan sha re, ya anhte bawlung grai htawng ai, bawlung poi hku na tsun ga nga yang, 20 ai kaw na anhte dang na re ngu hpe anhte n chye i? Chye da sai asak prat re. Rai timung, hpa majaw anhte htawng ra ai? Karai Kasang gaw shadum ai, nanhte gaw 20 ai kaw na awng lu sai, dang sai ni re. Dai majaw nanhte hpa byin ai? Asak hkrung ai shaloi, katsup ai shaloi, awng dang ai ni kaw rawng ai myit masin, myit masa, shakut shaja ai myit masin hte nanhte hpa byin ai? Lam shagu hpe tawt lai ra ai, ngu ai myit gasat hpe Karai Kasang bang ya ai rai nga. Dai majaw, dai ni a anhte asak hkrung lam hta yawng pyaw ai n re, gade yak ai mung rai u ga, gade jam jau ai mung rai u ga, jahtum gaw anhte gaw pandung hpa byin ai, du da sai ni re. Dai majaw, anhte yak hkak ai lam hpe mung anhte asum jaw ai myit masin hte anhte tawt lai lu na matu, myit gasat hpe dai ni anhte hpe Karai Kasang bang ya nga ai. Israela amyu sha ni labau taw lata la ai kaw na, amyu kaba byin sai ni re. Hpa majaw dai ram shaning law law na mat ai. Ging dan ai myit masin rawng na matu. Dai majaw, dai ni anhte Chyum laika gaw tsun na, Karai Kasang gaw myit masin hpe manaw yu na chye ai Karai Kasang re, myit masin hpe yu ai Karai Kasang rai nga ai. Dai ni amyu hku na tsun ga nga yang, anhte awng dawm awng dawm hpyi taw nga. Lu da sai ni re. Rai, Karai Kasang dai ni hpan hpa majaw, anhte n lu shi, anhte n lu madu shi, anhte kaw ging dan ai myit masin n rawng shi ai majaw, rai na re. Anhte shani shagu na asak hkrung lam hta, Karai Kasang anhte hpe shaman chyeju jaw da chyalu rai nga ai. Dai ni hpa majaw anhte n lu hkam sha shi ai. Dai manu hpu ai shaman chyeju ni hpe hkam la chye ai myit masin, anhte kaw naw hkalut nga ai kun? Ya, daw kaba 6, dai rai nga. Dai majaw Karai Kasang gaw jaw da sai, shadu sai, awng da lu sai. Rai timung, ya Egutu mung kaw na pru wa Israela amyu sha ni yawng ndai de lu shang ai i, anhte yawng chye ai hte maren, kadai mung n lu shang ai. Yawdan hkra a htura hkran de kadai mung n lu rap ai. Mawshe nau hpyi nem ai majaw, myi hte gaw mu lu ai da. Mawshe mung n lu kabye ai da. Hpa majaw, Karai Kasang a lam, Karai Kasang a lailen, n lu hkam la ai majaw re, ngu hpe san sha chye ra. Dai majaw dai ni, daw kaba 6 ginchyum hku na tsun ga nga yang, Israela amyu hpe woi shalawt ai, woi shapraw ai, mayam prat kaw na hkye mawoi ai, woi awn ai gaw, Abraham mung n re, Yaku mung n re, Isak mung n re, Mawshe mung n re, ya matut na pru wa na ningbaw ningla myihtoi ni langai mung n re, kadai re? Yehowa Karai Kasang shi tsun nga, ngai shapraw na, ngai shalawt na, ngai hkye la na re. Dai ni anhte langai hpra asak prat hta mung, shani shagu na asak prat hta mung, anhte hpe hkye la na, anhte hpe woi awn na gaw, ja gumhpraw mung n re, hpaji mung n re, n-gun ntsa mung n re, ga sadi hpe shabyin lu ai Yehowa Karai Kasang rai nga ai hpe anhte chye da nna matut na asak hkrung hkawm sa ga, ngu nna dai ram mi hte n-gun jaw mayu hku re ngu, Karai chyeju kaba sai. Anhte hpe, "Ngai gaw Yehowa rai nga nngai," nga ai mungga ga baw hte htawn shalai mat ya ai, anhte sara kaba hpe grai chyeju kaba sai hku re, matut na Karai Kasang grau na jai lang u ga. Anhte dai ni na nawku hpawng hpe hpungdim da na matu, mahkawn mangwi hti hkum 401, dai hpe mahkawn shakawn ngut ai hpang, anhte sagu rem ga kaba shaman ya ai hte amen htap masum hpe jawm shakawn na anhte hpawng hpe hpungdim da ga. မြန်မာလို 349။ Kasang Yehowa n gaw n wa ai tsawra myit, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju, Chyoi pra ai Wenyi a lam woi ning shawng ai, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi masum rai ting langai sha rai nga ai dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu kaw na, ngwipyaw simsa kabu gara ai chyeju, raw jat galu kaba awng dang ai chyeju hte san seng chyoi pra dinghpring ai chyeju ni gaw, dai ni, nang wa nawku htingnu de sa let, nang wa chyeju ni hpe sa du hkam la nga ai, nang wa kashu kasha ni langai hpra ntsa hta mung, nawku htingnu de sa nna mung, Facebook ntsa hku na mung shang lawm nga ai Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, hpung sha ji nban yawng a ntsa, dai chyeju ni gaw ya kaw nna htani htana e grin nga u ga law. Amen. Amen. Amen.